Ылла. Уус Ньараҕа 52 кыраадыс тымныы буолан оскуола үөрэнээччилэригэр үөрэх тохтоото. Өймөкөөн улууһугар күүстээх тымныы түһэн бастакыттан бэһис кылааска диэри оҕолор иккис күннэрин үөрэммэтилэр. Бүгүн бөһүөлэккэ салгын температурата 52 кыраадыска диэри түспүт. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр бу күннэргэ халлаан 55 кыраадыска тиийэ тымныйыа диэн бэлиэтииллэр. Уус Ньараны кытта ыаллаһа сытар Өймөкөөн нэһилиэгэр бүгүн 50 кыраадыс тымныы буолла, онно үөрэх тохтообото. Томпо оройуонугар ньиэп тохтуутун бэрэбиэркэлииллэр. Тополинай бөһүөлэктэн 53 километрдээх тэйиччи сиргэ Халыма федеральнай суолугар Хаандыга Уус Ньара хайысханан ньиэп тиэйэн испит массыына саахалга түбэһэн ньиэп тохтубута. Бүгүн онно айылҕа харыстабылын Томпотооҕу инспектордара уонна суол инспектордара административнай чинчийии үлэтин ыыттылар, диэн айылҕа харыстабылын министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Чэлгиэрийэ бааһынай хаһаайыстыба уопутун улууска тарҕатыахтара. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бөкө нэһилиэгин Карамзиннар дьиэ кэргэнэ Буола сайылыгар саҥа хотон туттан үлэҕэ киллэрдэ. Каркаһа суох тутуллубут хотоҥҥо сүөһүнү, дьиэ кыылын көрүүгэ бары условия олохтоммут. Бөкө бөһүөлэгиттэн 20 километр тэйиччи турар Буола сайылыгар 35 гектар сир ылан эдэр фермердэр Елизавета уонна Айаал Карамзиннар саҥа сүөһү хотонун туттан үлэҕэ киллэрдилэр. Улууска бүгүн уопсайа 9 дьиэ кэргэн хаһаайыстыбата баар. Кинилэр эмиэ граҥҥа тиксэннэр бизнес-былааннарыгар үүт ыамыгар анаан маннык сүөһү хотоннорун туттан бүгүн үлэ түмүктэрэ көстөн эрэрин тыа хаһаайыстыбатын салаатын салайааччылара бэлиэтииллэр. Бескаркасный тугунан оһулунна методинэн диэххэ наада. Ити итинник метод буоллаҕына биһи улууска бу бастакы диэххэ наада. Сүөһү турар объегар. Манна подрядчигынан Александр Александрович Семенов диэн эмиэ бу дьыаланытан дьарыктана сылдьар киһи манна кэлэн оҥордо. Онон боллоттон осынан бу маннык миэстэтин оҥоруу билигин сайдан эрэ диэххэ наада. Эдэр дьон бүгүн иккиэйэҕин эрэ биэһин үстөбө ынах сүөһүнү, саха кууруссатын уонна кроликтары ииттэн, өссө инникитин сибиинньэ коза ииттэр, сүөһүлэрин өссө элбэтэр санаалаах Тыа сиригэр холобур буолар хорсун үлэһит ыаллар. Анаатах буолан дэриэбинэ ортотугар олоробут, ону били көстүүтэ куһаҕан диэн. Онно били төттөрү-таары көспөх курдук гына бачча сири биэрибиттэн кэнтэн оттон биир сиргэ ылаллаччы олорон аата элбэтэргэ диэн, сүөһүнү элбэтэргэ диэн. Бэйэбит икки. Уонна оҕолорбут кэллэхтэ өрөбүллэргэ кэлэллэр, олох көмөлөһөллөр. Холобура, Билин итиннээх олоробор. Техникалардаахпыт, оттуубут, уолаттарбыт үлэҕэ сыстаҕастар, бэйэбитин кытта тэбистэҥҥэ сылдьаллар. Та билин үөрэх бириэмэтэ буолан интернакка олороллор бөкөҕө. Карамзиннар кыһыннары кыстыыр аныгы дьиэни туттан кыһыннары-сайыннары үрдүттэн олорон производствоны сайыннаралларыгар уот подстанцията итиэннэ мэччирэҥ сирэ барыта үрдүттэн баар буолан, хаһаайыстыба үлэлииригэр бары условиялаах. Онон Чэлгиэрийэ бааһынай хаһаайыстыба опытын улууска тарҕатан үгүс эдэр фермердэр үксүү туралларыгар баҕа санаа этилиннэ. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Москваҕа тутуу маастара 2015 диэн бүтүн Россиятааҕы конкурс ыытылынна. Маннык көрүү түһүлгэ прорабтарга анаан-минээн аан бастакытын буолла. Манна дойду бары субъегыттан талыллан күрэхтэстилэр. Саха сириттэн Николай Томскай кыттан иккис миэстэ буолары ситистэ. Бу маннык ситиһии эдэр тутааччыларга үтүө холобур диэн туран Айхал Габышев Саха сирин тутааччыларын ааттарыттан Николай Томскайы эҕэрдэлээтэ. Прорабтарга аналлаах Бүтүн Россиятааҕы куонкурус аан бастакытын ыытылынна. Көрүү түһүлгэҕэ 227 киһи билиитин-көрүүтүн тургутта. Итинтэн уустуга эппиэттээҕэ иккис түһүмэҕэ эбит. Онно тутуу бырайыагар экспертиза оҥорон сыыһатын-халтытын быһаарарга сорудахтаабыттар. Николайга Москваҕа 100 миэстэлээх оҕо саадын торума түбэспит. Экспертизная оценкабытын соперникпытыгар биэрэллэр этэ. Ол соперникпыт экспертизаны мин оҕорбута экспертизабын хайыахтаах, отклони гыныахтаах. Оччоҕуна мин ол баалларбын кини бэйэтигэр ылар. Ол гынан баран Николай бырайыагы сыныйан ырытан элбэх баалы ылар. Онон теория, практика да өттүнэн киэҥ билиилээҕин, сатабыллааҕын көрдөрөн иккис бочуоттаах миэстэ буолла. Эдэр тутааччы Өймөкөөнтөн төрүттээх, тутуу эйгэтигэр онус сылын үлэлиир. Билигин кини Дьокуускайга 195 квартиралаах олорор дьиэ тутуутугар маастардыыр. Бу кыһыҥҥы ыйдарга 16 этээстээх дьиэ тас өттүн эпсиэйдиэхтээхтэр, иһитэр ситимэ тардыллыахтаах. Бастакы объекпыт кэлэр 16 сылга бүтүөхтээх, туттарыллыахтаах. Онно бу пээһэ бастакы свайаны иккис дьиэҕэ сайбыттара. Үлэҕэ-хамнаска буһан-хатан ити курдук эдэр тутааччылар уопутураллар. Николай конкурска кыттыан иннинэ бастаан Уһук Илин региоҥҥа кыайбыта. Онон улахан түһүлгэҕэ республика аатын эрэ буолбакка, бүтүн регион чиэһин көмүскээтэ. Республикабыт салалтата тутааччыларга улахан сыал-сорук туруорда. Ол эбэтэр эһиил биһиги 600 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэни тутан олоххо киллэриэхтээхпит. Ол онно бэйэбит кадрдарбытыгар эрэнэбит. Олох бары салаатыгар ыччат ылсара тоҕоостоох. Бу иннинэ республика эдэр сварщиктара Уһук Илин региоҥҥа үстэ субуруччу бастаабыттара. Аны онно Николай Томскай ситиһиитэ эбиллэн, эдэр үлэһиттэр идэлэрин таһыма үрдээн иһэр. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Республика ийэлэрэ кэрэни түстүүллэр бүгүн Дьокуускайдааҕы сүрбалтыс нүөмэрдээх оскуола иһинэн Кэрэ ситимэ диэн аан бастакы ийэ уонна кыыс үҥкүү бөлөҕө тэрилиннэ. Оскуола көхтөөх төрөппүттэрэ биир сүбэнэн ийэ уонна кыыс оҕо икки ардыларыгар истиҥ сыһыаны олохтуур инниттэн Кэрэ ситимэ бөлөҕү тэрийдилэр. Бу бырайыагы Россия ийэлэрэ бүтүн Россиятааҕы хамсааһын Саха сиринээҕи салаата өйөөтө. Салайааччыта Прасковья Борисова бу бырайыак республикаҕа сонун сүүрээн буоларын бэлиэтээтэ уонна дьиэ кэргэн дьарыктаах буолуутугар үчүгэй тирэх диэн эттэ. Билигин оскуолаҕа бэйэ күүһүнэн үҥкүү салаата оҥоһуллубут, онон нэдиэлэҕэ иккитэ ийэ оҕотунаан кэлэн үҥкүү дьарыгар сылдьар кыахтанна. Уопсайынан сүүстэн тахха оҕо уже баар. Уонна үлэбит бу иккис чиэпэртэн хаҕаланна. Уонна ийэлэрбит дьэ подтянись гынан эрэллэр. Уонна иккиэн тэҥҥинэн хайдар буоллахтан холобура оҕото даҕаны под присмотром улахаттар эмиэ бааллар, улахан кыргыттар маамаларын кытта кэлэллэр наһаа үчүгэй. Ийэ холобура оҕотун ханна маатын хирдэргэ илдьэр буолла. Ол бу дворецтарга, ҥиэн онно эмиэ бириэмэ бөҕө барар, ким эрэ илдьэр, ким эрэ холото хуох буолан хаалар. Ол проблема куоракка наһаа элбэх. Оттон бу манна тэбис тэҥҥэ. Таарыйа бэйэтэ баран эмиэ эрчиллэн кэлэр. Наһаа үчүгэй. Бүгүн Табаҕатааҕы сэттис нүөмэрдээх холуонньаҕа Арчы дьиэтэ арылынна. Хаайыы территориятыгар эрдэ православнай уонна ислам таҥараларын дьиэлэрэ тутуллан дьэндэйбиттэрэ. Онтон саха төрүт итэҕэлбит дьиэтэ быйыл тутуллан бу бырайыак олоххо киирэригэр элбэх үлэ барда. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания харах далыгар биэриитигэр холуонньаҕа итэҕэл дьиэтин тутар туһунан боппуруоһу сытыытык туруоран, спонсордар, көмөлөһөөччүлэр да көстөннөр, тутуу үлэтэ түргэтээтэ диэн махтана бэлиэтииллэр. Аар Айыы итэҕэлин түмсүүтүгэр УФСИН общественнай холбоһугар көмөлөспүт, өйөөбүт бары спонсордарга, суруналыыстарга, холуонньа салалтатыгар барҕа махталларын тириэрдэллэр. Тутууну көҕүлээбит дьон Арчы дьиэтин аһыллыыта көҥүлэ быһыллыбыт киһиэхэ көнө сырдык суолга турарыгар төһүү буолуо диэн этэр. Саха сирин народнай суруйааччыта Былатын Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата Сэрии бэтэрээнэ Василий Соловьев Болот Боотур төрөөбүтэ 100 сыла бэлиэтэнэр. Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгиттэн төрүттээх Василий Сергеевич өр сылларга учууталынан үлэлээбитэ, оҕону иитиигэ үйэтин анаабыт киһи. Суруйар үлэҕэ маҥнай хоһооннортон саҕалаан оҕолорго уонна хоту дойду туһунан айымньылары таһаарар. Сарсын опера уонна балет театрын сыанатыгар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэни туттарыы сиэрэ-туома ыытыллыа. Шоу-программаны режиссер Анжела Качановская туруорар, уот-күөс өттүн АВ хампаанньа саҥа оборудованиета киэргэтиэ. Бириэмийэни Саха сирин биллэр-көстөр дьоно туттарыахтара. Санатан этэр буоллахха, Саха радио истээччилэрэ сыл түмүгүнэн бастыҥ 30 ырыаны талбыттара, онтон 15 ырыа финалга ааспыта. Сарсыҥҥа дылы куоластааһын ыытыллар, бырайыак кыайыылааҕынан икки ырыа тахсыаҕа. Барыта сүүсчэкэ үлэлии хамсыы сылдьар бу икки концерт оҥоһулларыгар. Онон олох сыллааҕы быйылгы сылга хаамай улахан грандиозный шоу буолла диэн эрэнэбит. Онон оннук оҥостоммут үлэлии хамсыы сылдьабыт. Оттон бу статуэткабыт бүгүн оҥоһуллан кэллэ. Бу этэргэ диэри быйылгы бириэмэбитигэр биһиги Арадия 15 сылынан Саха көрдөрөр иһитинэ компанията Арадия 15 сылынан эксклюзивнай бу статуэтка оҥоттордо. Уонна спорт эйгэтиттэн Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр хапсаҕай көрүҥэ киэҥник тарҕаныытыгар улахан болҕомто ууруллар буолла. Маны нэһилиэк спортсменнарын үгүс ситиһиитэ туоһулуур, аҕыйах хонуктааҕыта манна хапсаҕайга аналлаах спортивнай саала үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Бу туһунан Баһылай Посельскай кэпсиир. Хапсаҕай түһүлгэтин сүрүн сыала-соруга саха төрүт көрүҥүн хапсаҕайы сайыннарыы, Кэбээйини эрэ буолбакка, тапталлаах сахаларын сирин киэҥ Россияҕа сураҕырдыбыт, ону ааһан аан дойдуга тиийэ бассаталаабыт ыччаттар Мукучуттан тахса салыыллар, чиэстээһин да ботуччу буолла, спорт маастарын аатын ылбыттары эҕэрдэлээһиннэр үгүөрү ыытылыннылар. Спорт сайдыытын көрдөххө, историялары, көрүҥнэр сайдыыларын көрдөххө, тренер оруола сүдү. Ханна үчүгэй тренер баар, онно ол көрүҥ сайдар. Спорка ситиһиилэр тренер айымньылаах үлэтиттэн тутулуктаахтар. Хапсаҕай мындыр хамсаныыларын баһылаабыт Михаил Иванов оҕолору, ыччаттары эрчийэрин таһынан хапсаҕай уураҕайын тутуутун тус бэйэтинэн салайан сылы кыайба кэмиһинэн бүтэттэрдэ. Оҕо эрдэҕиттэн билин дьарыктанар оҕо ис туруга холобур сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох холобур ити хапсаҕайбыт бэйэтэ бу японскай килоҕа майгынныр туспат эмиэ хамсаныылаах көрүҥ эбит. Толору хааччыллыылаах Мукучу хапсаҕайын түһүлгэтигэр оҕолор республика улуустарыттан кэлэн буһуу-хатыы оскуолатын ааһыахтара. Саха телевидениетин сонуннарыгар Баһылай Посельскай, Кэбээйи, Дьокуускай. Бу чаастааҕы сахал сонуммут итинник үтүө киһини баҕарабын аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.